Rèya roko' kamma rèya. Mellèya ta' andi' pèssè, dhâghângan ta' ju-paju. Allah. Pacora Mat Basir. Ghâllu ghi' èampong roko'. Oh, ya Allah. Bâh, akhèrè. Iyâ, Sir. Roko' ta' èpatabâr bi' Mat Basir, ghâllu ghi' pèya-pèya tanya bârungnga roko'. Anu, Sir, dimma bâdâ tokang juwâl roko', Sir? Wae bârâ' ro notop kabbhi. È, Bu Sumi ro adâ'? Marè to adâ' dissa' notop kèya ghellâ'. Lagghu ro, assa. Bâh, yâ la rè bhâi roko' rè. Iyâ la, Sir, la ghellâ', Sir, Sir. Oh, ya Allah. Odi' mon Sir, yâ. Wuh, seger, Sir. Nyaman, nyaman, nyaman. Legas. Anu, kakè lo' di-ngèdi. Kenapa, Ri? Wahid lon Bendung koca'na èbègal bâri'. Bègal-bègal apa, Ri? Wahid jiyâ bâdâ duwâ', Ri. Wahid sèntèng, Wahid sè gendut rowa. Kèng ghântheng, Ri. Ghântheng apana, Sir? Sè ngèngang Barto jiyâ koca' ghântheng. Tapi ghânthengan Fadil lon Bendung, yâ, gus-bhâgus, ro. Waduh. Fadil lon Bendung koca'na sè ros-koros ngaju, nga' gherrâng jiyâ ghântheng, yâ. Ila pecang kaki, sih. Lu kamma pon arè ro, yâ. Ta' ngoca' kan, ah. Abis nèsè tlathong bekkas. Wah, tlathong la tompo'an, wa. Lo la kala bi' pon arè. Palang pon arè, yâ. Kan lagi telepon. Sapa nelpon, Sir? Maksa. Yâ. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amat. Bâdâ dimma, Ri? Arèya bi' Basir, anu, ngèn-ngangèn. Dâremma, Ri? Dhâddhi sè abis nèsè tlathong bekkas. Bâ iyâ dhâddhi. Marèna ko' la kassa', ah. Jhâ' kaloppaèn, yâ, pèssèna kambi. Iyâ, marèna ko' ngajhâk ka Mat Basir, dâ' ATM ngala' pèssè. Bârâmpa, 10 juta, kan? Iyâ, 10 juta. Iyâ, la. Apa nyamana? Tè-ngatè, Ri, hèdhep mungkin molaè dâri ATM ngambi pèssè. Soalla satèya rè osom bègal. Lepa tennang, Ri. Bâdâ Basir, sapa sè bângal bègal mon ka Basir? Ta' iyâ, Sir? Wah. Mola koca' adâ' iyâ rè sapa sè bângal, ah? Hah? Sapa sè bângal? Rengngè. Yo wis, keluar. Iyâ la, mon dâ' iyâ. Yo. Assalamualaikum. Salam. HP larang. Dâ' iyâ la. Mayu kah, norongko' ngala' ATM. Oh, iyâ la, mayu mon dâ'. Pas ka ATM, ah, ngala' pèssè. Ah. Tang ATM bâdâ. Ayo, Mat. Kan, roko' kantong engko', yâ? Iyâ. Apa, sih? Apa, kalau jauh-jauh, ya? Satu apa? Ya, sih. Kala' ATM, Sir. Ayo, kala' ATM, kala' è kamar, yâ. Iyâ, iyâ. A few moments later. Bunari dan Mat Basir pun la dâteng sè ngala' pèssè. Tabâli' ka arèng, Ka'. Oh, iyâ. Kenal, lu. Oh, nah. Bi' sèngko' satèya hèdâ èbèrri'na duwâ' pèlèyan. Mèlèya nyabâ, apa mèlèya dhunnya? Iyâ, mongko jhâreng lakè' mèlèya dhunnya, Ka'. Sèng langkahi dulu mayatnya Mat Basir. Oh. Dâ' bhâi, Ri. Engko', yâ? Iyâ. Tegghu', Sir. Mon padâ jhâghung dâ' iyâ lakar to, yâ. Iyâ. Kok dikèrèm arè satokar? Iyâ, lakaran. Ayo, bâli pamarè, ayo. Ayo, ayo. Ya Allah, lambâ' engko' èberri' mal-amalan bi' Kè Marsudo, tapè arapa, yâ? Atong bulari, tèngghi ka'dinto, Kè. Satèya kan osom bhâghâ. La dhâddhi sèngko' terro aberri'na mal-amalan dâ' Hèdâ sopajâ bhâghâ jiyâ bisa nèser ka Hèdâ. Dâ' tunggu mal-amalan. Enga' rèya, can-bâcan. Bismillahirrahmanirrahim. Aku cinta padamu, aku cinta padamu, aku cinta padamu. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Enga' jiyâ, Cong, yâ, bâcana. Bâca lem atè. Èngghi, Kè, mator sakalangkong. Iyâ, depan, Cong. Bismillahirrahmanirrahim. Aku cinta padamu, aku cinta padamu, aku cinta padamu. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Tong, dua, tello'. Lah, akhir. Iyâ, yâ. Bu, sumur ada. Sumur. Ini sama Sumi. Sama kok Hèdâ, Evergreen. Aku cinta padamu, aku cinta padamu.